Все, все, Дина, хорошо, обязательно. Бүгін как раз мені демалсы? Бір көл сияқты жерлерге бар, демалып қайтайық, а? Ана жарайды, әдемі киімдерін киіп ал, хорошо? Айтпесе... Дина, мен саған өзім хабарласам, хорошо? Че, я не понял. Кто это сделал, ё-моё? Еще кетпейтін краска. Нафиг! Ой, балон да нелер бар десе, а? Кайсы тыныштық па? Да вот, тыныштық емес. Біреулер мотоциклымды ұрып сындырып, балон жарып кеткен. Кім істеуі мүмкін бұны? Откуда мне знать? Ладно, сабырға кел. Ол жай ғана темір ғой, Кайсы. Ничего, жөнде боламыз. Жай ғана темір? Сен үшін жай ғана темір шығар. Но мен үшін маңызды дүние. Сабыр, Кайсы. Құдайдан келген сынақ шығар. Да вот не надо, а, Казира, сабыр. Иманды болмай қойшы, ба? Тура жол демей. Досым, мүмкін мотоциклдан мен жөндеп берсем. Қалай, а? Да? Мұнда, брат, қанша болады онда? Ақша керек емес, досымсың ғой. Оның үстіне бір-бірімізге жақсылық жасап жүрейік. Рахмет, брат. Досым, тек бір өтінішім бар. Сабырға кеш, тәубеңе түсші. Білем сен қазір қандай жолда жүргенін. Мүмкін сен жолдан адасқан шығарсың. Құдайға оралшы. Брат, мен жаман жолда емеспін. Қалай білмеймін. Көрші емеспіз ба? Бала кезден бірге өскен жоқпыз ба? Баяғыда қандай едің? Сабырлы, иманды. Ал қазір болса білмеймін. Может, әкемнің есірінен шығар. Қыштық па? Не болды, Кайс? Нормально. Все, онда. Рахмет, брат. Жақсы, Кайс. Абайлап жүрші, ә? О, махаббат, тірімедің. Қасымдан алып ұшқан мұңым едің. Гүлім едің, махаббат, гүлім едің. Мынау саған көктем. Болмайтын ол. Қандай бар еді? А, нандай бар. О, махаббат, гүлім едің. Асымнан алып ұшқан мұңым едің. Қандай да қарай. Эй, есен тұрсыздер? Ты че, влюблен, что ли? Жоқ, просто тақ қой. Айтсайшы енді, әлде анау параллельде көптен ба? Сол, бірақ встречаға шақырмасам тармайсыз деп жүрмін. Ең дұрыс қой, ол қыз бір шетінен ұялат. Білесің бе сен несін көресің? Сен романтик, мужик болу көресің. Қалай ол? Например, былай. Сен оған күніге гүл, шоколад, комплимент айтып көресің. Онда сен маған қызға қалапатқа жасауға үйретсей? Үйретем. Мен саған бүкіл сабақтан бақылау ретінде көмектесемін. Точно ма? Точно. Бірақ сен білесің ба, образыңды кішкене өзгерту керек. Киімді ма? Иә? Болды. Еще қарасай да погодам, да? Өзгерту керек сен сияқты. Never understood a word they said. Kept running in the woods alone instead. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Try to keep it up and standing tall. Why don't you stay? Stay, 'cause I could really use a friend. Stay. Try to make it up for my mistakes. But everywhere I turn, some heart will break. Бүгін енді бізді ешкім базаламайтын шығар. Yeah. Официант! Дейсің жан? Мен енді бере салыңызшы. Қалаған тамағыңызды қазір. Так, маған фри, картофельные шарики, пюре, рис, салями, плов, бешбармак, сырне.
сорпа, солянка, кукси, окрошка, пюре, рис, шахплока деген барлығын бермей қойыңыз, маған жай ғана бір чизкейк берсең жетеді. А? Онда, мынаның барлығын не үшін айттың? Біз сіздің қызыңызбен бірге ақылдасып қойған едік, және де бұл пранк болсын деп есептеген едік. Аха, жақсы. Рахмет жан, маған сенің ақша қажет емес. Мен саған көп деген қарыздармын. Шот, пальомын өзім төлеймін ғой, а? Жоқ, бұның барлығын өзім төлеп қойған. Жан, сен ойнап тұрсың ба? Мен саған төле дедім ба? Официант! Бұнда мынау сіздің суыңыз, және де мынау сіздің суыңыз. Қазір чизкейк, жаркое, тағы басқа тағамдар жарты сағатта келіп қалады. Маған сол тамақтарын шотына әкеп беріңізші. Бұл шоттардың барлығы төленіп қойды ғой. Маған бәрібір әкеп беріңіз, мен өзім төлеймін. Жарайды. Енді бұндай қайталанбасың әлі. Мен саған миллион рет айттым ғой. Сенен маған ештеңе керек емес деп. Маған только сен керексің, болды. Кешір жаным. Жарайды, сенен мен кешір. Қараш маған. Бәлі бөліп деген. Прости. Ал мен сенен де қатты жақсы көрем. Кімді? Ол маған әзілі. Данчик, данчик, данчик. Зойчик, зойчик. Бәк болды ма? Мені шақырызыздар ма? Иә, бізге тағы бір кекой беріңіздер. Аха, жарай. Алло, Дина. Бітті ма курсың? Шықтың ба? Иә, Кайс, мен шықтым. Мен осы жерде тұрмын, сен қайдасың? Кайс! Вау, какая красота! Мынау, саған. Чёрная роза? Неге бұл гүл? Бұл гүлдің мағынасы огорчение, боль, страдание емес па? А, да. Маған, бірақ ой, мужественность, сила, страсть деп сатып кеткен. Ладно, ничего. Маған ады, рахмет. Рас па? Иә. Бүгін мен боспын, сен үшін. Оу, мен үшін? Бірақ Дина менің мотоциклым бұзылып қалып еді, сен екпен жәрі. Кайс, ойнама, бәр жақсы. Кетіп ба? Кетіп. Я айта беріңіз. Привет, красотка. Как твое дело? Кешіріңіз, сізгімсіз? А, это я, Мирас. С параллельного класса. Это цветы для вас, потому что я люблю вас. Если бы не любил вас, то я был бы пидор. Ас, о май гад, каст опасно, да? Ну да, не сидишь, Мирас. Ты не гибал, Гансен. Жарят, Мирас, ну не гибал, кроме тебя, да? Да, ты все сделал правильно, бро. Кумашка, она дама, тут хоспах поиграет. Суа, ренч палла, она. Зато көрдің ба, қандай ұйқасы бар. Кеп, біз алама, in the haze, there's no more compassion.
Шынды айтайын ба? Сен маған алып қаласың деп ойламаппын. А мен зата білгем саған айтымды. Кетші. Қайыз, осы амен қай жерім алып қалды? Сенің ба? Бұрныңын айты. Алдың ұлақшы ола, әй! Қайыз, елесіч, егер екеміз пара болсақ, қала өресің, жарысамыз ба? Екеміз пара емес біз ба? Онда елестет. Екеміз пара болсақ, әдемі емес ба? Болашақта үйленген кезде үйлі, бала шағалы, екі баланың атын кім қоямыз айтайын ба? Біреуінің аты Хабиб, біреуінің аты Конор қоямыз. Құмаш, Кайс. Реально айтам, екеуін төбелестіреміз, қалай? Келші бар. Кайс, осы маған дейін сенде неше қыз болды? Біреу ақ. Өтірікші. Жақсы, онда тағы бір сұрақ қоям. Саған қандай есімдер ұнайды? Маған ба Дина деген қыздар ұнайды. Дина, еще Дина, сосын және Дина деген қыздар ұнайды. Ал маған Азамат, Асылжан, Ерсултан және де Ғабит деген есімдер ұнайды. Ғабит? Не болды? Іштеңе. Айтпасын, айтпақ қойында. Қырсық мінезді Дина ханым алдарыңызда. Құтылмашы! Сонымен, мен саған кім болдым? Мамаңның ойы бойынша сенің ағаң. Кстати, мамаң біз жаға не ойлап жүр? Сені бірінші көргенде кім екеніңді біліп қойған. Че? Да? Бұл зор жоқ. Дина ханы апер жүрші ғана. Ай! Ашыматыр! Енді қолын айтып көп көз. Неге көп көз? Ол жайғаны линза ғой. Да? Е? Серьезно? Мен сен давно үйтіп ойлап жүрген ба? Кайс, Кайс, артында жылан Кайс. Кайс! Привет, Неси. Салам чыға. Салам, Мирас. Мен ана болан таптың ғо. Ол ана жерде отыр. Сол ғо Мирас, а? Сол шығар. Я точно сол ғо. Мен барып сөйлесіп айтайын. Сендер осы жерде мен күтіп тұрыңдар. Ей, тоқта. Нифига себе, бізде барамыз. Бізде? Иә. Енді не істейсің, қызсың, ол бала, төбелес болып қосын, не істейсің ал? Подеремся? И чё? Точно ма? Иә. Ладно, кеттім онда. Салам алейкум. Мен ғой Алан жаңа саған хабарласқан. Сен балын деген. Я, мен. Бауырым, қысқасы, сен менің мынау Мирас деген досымды талпа жігіттер боп ұрып кетіпсіңдер. Бұл қақта некрасиво ғой досым. Сен кімсің? Ачы өз тұрып берамай ма не? Не сен мүгілдеп тұрсың? Сен кімсің? Атын несуелі, көпсі неси деп. И чё? Ичо? Сен аржаққа барасың ба? Айчо, мен сенбей тұрсың ба не? Я, мен сенбей тұрмын ал. Мені 2100 теңге. Дұрыс па, Бағдат? Алан, болмайды оған. Бәр не папаның болды оған. Ой бір, қойш болды сенді бір, қайдаған айта бөрмей. Енді қысы сілеп әңметпесін жарсың. Нормалды ғой бәрі. Бұлмай ғой білгенде үстіне ақша ұстыртатын ем ғой. Бағдат болмайды нәрсен айтпаш, өзімсің ғой сен. Бірінен айтам, ойнат жерсің ғой. Бұл, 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 бұл,
Конечно, тынып бере алам. Айтпақшы, не істер ренжібеші өтінші мен. Асық сен бұл жерге. Жақсы алам. Жақсы, Мирас. Эй, Мирас, тоқтаса, лау үшін еті қой. Неси, Мирас қатты асық сияқты о, кете берсін. Одан да жүрсі екеміз бірге лау үшін еті деп. Ой, ят болады ғой, онысы менде ақшы жоқ. Ты че, мен саған өзім ап берем, о, нормально. Точно ма? Я? Жүр онда кеттік. Бірақ жаман ойлап қой ма, арамыз іштен кеп. Әрине, кет. 30 жыл жұмыс деп байқыс оны да көрмеген ғой. Иә. Не болып қалды, тыныштық па? Жоқ, барлық жақсы. Жай бірден есіме түсіп кетті. Дина, маған өзің жайлы айтып берші. Не айтайын? Отбасың жайлы, өзің жайлы жалпы. Отбасымда мен жалғыз қызмын. Қазір мама екеуміз өмір сүріп келе жатырмыз. Әкең қайда? Әкем, мен кішкентай кезімде авариядан қайтыс болған. Анама ризам, себебі мені жалғыз өзі асырап, кедейлікті де, қиыншылықтарды да барлығын өткере алды. Кешір білген жоқпын. Анам әкемді қатты жақсы көретін. Себебі мен әкем менің еңбекқор, адал, жақсы, ішпейтін, шекпейтін кісі. Сондықтан анам маған әкең сияқты жақсы жігіт тап деп айтады. Ал мен ондай емес болам. Кайс, сен қалай барсың, маған солай ұнайсың. Рас па? Мама хабарласып отыр. Дина, маған бұрынғы жігітің жайлы айтып берші. Есіңде ма, мамаң до конца айтпай қалып еді. Ол жақсы жігіт болып көрінді. Екеуміз шамамен бір жылдай уақыт жүрдік. Ол маған сыйлықтар алып берді. Жалпы негіз барлығы жақсы еді. Бір күні ол маған хабарласып, маған тез-тез көмек берші, ақшалай көмек керек болып жатыр деп хабарласып. Содан кейін не үшін істегенімді білмеймін. Мен маманы бүкіл алтынын сатып, ақшалай алып, қолма қол оған апарып бердім. Ал ол болса, білесің ба? Жай ғана өтірік қанды бетіне жағып алып, мені ұрды деп алдады. Ал сен оның олай істеген қайдан білдің? Ойын сауық кешенінен азарттық ойын ойнайтын жерінен тауып алдым. Кейін мен оны сотқа бергім келді. Бірақ егер де бұл оқиғаны менен басқа біреу білетін болса, мен сені аямаймын деп қорқытты. Міне, әлі күнге дейін әлі артымнан қалмай жүр. Ал өз жазасын алды ма? Жоқ. Мен оны сотқа бергім келді. Сотқа беретін кезде ол мені күніге келіп қорқытты. Егер де осы оқиғаны сенен басқа тағы біреуге айтатын болсаң, мен сені аямаймын деп әлі күнге дейін артымнан қалмай жүр. Ойындама, Дина. Оны маған қалдыр. Жоқ, Кайс. Қаз барлық жақсы ғой. Тек мынаны айтшы. Сен мені ешқашан тастамайсың ғой, ә? Кайс, сен мені тастамайсың ғой, үндемей тұрмашы, айтшы. Мен сені тастамаймын. Асынчы. Енді сен тастамаймын. You're like a ghost in my mind. I can't escape. Базар жоқ, күшті осы дәмді болдыр. Рахмет саған. Ештеңе айтпайды. Ас болсын. Рахмет, рахмет. Несі айтпақшы? Неріңе бірнеңе тұрқап тікен? Стопе, бұл сүйдәне мәне. Жоқ, ей. Жай ғой, жай. Просто так істеп отыр. Ал, сен немен айналысасың? Мен енді... Тоқта, білемін сен немен айналысасың. Сен сабағында 2-3-пен оқисың, және де спортсмен, кикбоксинг 6-7 жыл қатысқасың. Және де Даниал мен Кайс сенің досың екен, білемін. Тоқта, Мирас. Мирасқа сен тискенде білемін. Несесе оның барлығын? Қайдан білесің? Эх, алан. Қыздардың бәрі біледі оның несе жүргенін. Онда зачемнан барлығы? Фабрикол, ол қой берсіне ана балаға күш тұрдың. Бірақ жас көрдің ана балам бар ғой.
мен анерде оранж дегенін қойшы дедім ша. Конечно, в общем, ты симпатичный парень. Я не против быть твоей девушкой. Но, сен білесің ба, көп әрекет жасау керексің әлі. Мысалға не істеу керек? Мысалға спортпен айналысу, жүгіру, турнирге тартылу сияқты. Сен нақтырақ айтсай, немен жарысамыз? Давай спорим, кім турнирден көп тартады деген? Қанша тартынасың сен турнирге? 40? Yeah. Мен 40 турнирді орғып, бір қолмен істеу керек, білесің ба? Иә. Yeah. Оу, түс дейм! Әй, не қарап тұрсың бұл үйге? Ассам ал. Ассам. Қақтың енді бау? Жайын ақта, көктем деген қызға, қатар көрге келді. Қатты пада көріп қойсын ба не? Жоқ, бұл ақыл жай бақшы. Кімсің сен? Өзіңіз кімсіздер, бұра? Не ол сұрақтың асты алдың ғой? Сен интерес қолып жатырмыз, болмай ма не? Болады әрине. Жоқ, құрмай мен. Итак, әргімден шашып. Шашап көттім таяжым. Айырасын, кетсе бұл? Кейіндер, паразам. Кішке таяжым, көп күйіне көрген. Любойын кейініш. Дәк олар екеу, ал Мирас болса жалғыз. Ол көктенің көзінше пазор болмауға жет. Мирас не істейді екен, а? Просок кобры! Ой, бөпе десе. Оң жақтан ұлда, мәс саған. Ол ұстап алды. Мирас не істейді екен? Сырай бомбочки! Сальто мальто мақтан матырына бала. Чимо, удар деген бұлай болады. Анау болса келе жатыр. Ит сияқты үрет. Мирас камера қарайды да, іш піскен соншалықта тамақ жей бастайды. Рашка, ұстай тұрш. Бер келші, сен бақы тұрматқан, мәшкес. Братан, не істедің? Деп удар ұрып жатқан кезде Мирас оң қолын ұстап алады да, маған бұлай өтпейді. Шошқа қыдығы, дейді. Сөйтіп, сасық носки ударын ұрады. Мирас осы авторитетімен ойыншықты бұлай ұстап алады да, сөйтіп көктемге келеді. Көктем, мына подарок саған. Мен сені қатты сүйемін. Өмір бақи бірге болайықшы, мен сені сүйемін. Деп сүйін деп жатқан кезде, көктем бұл өтірік екенін түсініп қояды. Келмеші, бірге бір. Любойын дайран, кел. Кіне көп қорқуан ғой қыз. Мен де бәрі жаман, бірақ сен сүйсең бәрі жақсы болатын сияқты. Не істеп отыр? Мирас! Мирас, сен не істедің? Кешіш, аблом, таза аблом болдым. Ұят болды ғой. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен саған негізінде... Осым, сен маған ұнайсың. И, мынау саған. Осыны маған бермексің ба? Иә. Мә, кешірші. Кішкен неудауын оқып қалды, ә? Осым, мен сен свиданияға шақырсам бола ма? Не айтсам екен? Яде, сеш көксем. Яде, сен осы сәтті көп күттің емес ба? Жоқ, әй, ол бұл сәтті күткен де жоқ, ә? Жай, симпатия болып тұр. Тоқтай тұршы енді. Өз шешеді ғой не екен соңын көрікті. Білін, Мирасын түрін қараш. Сонда сүйкімді ғой. Мирас, сәл ойланып алсын болама. Сау ол. Қайттан, кімін әлі? Мирас, сен кімін әлі? Тормыз десе, тормызсың ба? Ерте не істеді амар, қайттан бір тактика сұрау керек болды. Бүгінгі күнге рахмет, Кайс. Анда. Міне, біз келдік. Бұл екен сабақты жалғамыз, е? Сабақ, Кайс. Давай, дивизимся. Дина! Атос? Кім мұнау, а? Мұнау кім, а? Әлде сен мен біреуге ұстап берейін деп жүрсің, а? Кім мұнау? Атос, жібер! Сен мен әлде біреуге ұстап берейін деп жүрсің, а? Ай, қыз ол! Кайс! Жүрсің, а? Кайс! Саған жүрсің, ой! Алдыңға таяқ жегенім кетпедім, а? Не оймен кеп тұрсың? Құтыңды айыруға кеп тұрмын. Ты че, бля, охуел? Кайс! Кайс!
Хаса, ой! Хабит, хас! Стоять, стоять! Несу меня, ой! Че не надо? Жрать или нет? Так, Кайсар, Кайрат, ой? Е. Ну че? Кукелер, драться будем еще раз? Нет. Так. Сейчас келем. Мынауым бір қызық болды. Кім ойлаған өзін туған інімен бір полицейский пункт отырам деп. Не үшін жүрсің? Айдос ол менің досым. Оказывается, сен оның қызына барып жүре кесің ғой? Достарың кидалай екен базар жоқ. Жақсы болсын. Сен оны шынымен жақсы көресің ба? Онда сен уайымдама. Мен Айдоспен өзім сөйлесем. Сен главный ол балдарға жақындамасаң болды. Айдос Динаға тиіспейтін болды. Так. Забит. О, тағы не бүлдірген? Жүр, қалған үйде түсіндіресіз. А, аңғарсын. Бап. Қалайсын. Барлығын реттеп болдық па полиция марза? Да, да. Жүр. Бап. Мен ғойым. Қайса, алайыз. Менің папа деуші болма. Менің Қайсар деген ұлым жоқ. Жүр, түс алдым ағай. Сен не істейміз? Кетті анау. Хабарласасам болды. Все онда жақсы ба? Сау болыңыз. Не қолды Кайс? Кайс? Тыныштық ба? Түріңе не оған кім істеген маң? Я обязательно верну тебе эти деньги. Ты чё, Кайс? Зачем? Не надо. Ты же мой брат. Нормально. Всё, Кайс, нормально. Ты чё? Нормально. Булжай, лачки, бремя, кость, не? Чего? Мою дому. Кайс, на срок кажу, пыш? Кем сет нам? Ай, чма, наказ, берег нам. Кем ор? Всё уже, решено, брат. Нормально. Жігіттер, мен бүгін өр өзім демалайыншы, өр өзім болып кетір. Жақсы жігіттер. Боламыз. Алло. Алло, қайсынде барлығы дұрыс па? Айдос саған енді жоламайды, уайымдама. Мен бәрін шешіп қойдым. Мен сені қатты ойымдадым, сен қазір қайдасың? Рахмет саған, Кайс. Я тебе завтра позвоню. Бұташ, Кайс, саған қаз барам.
Құрмет достар, келесі серияда сіздерді қызықты оқиғалар күтіп отыр. Келесі серияны бір апта күтпей бірден көре алатын мүмкіндіктеріңіз бар. Мына тұрған QR-ға 190 теңге немесе одан көп сумма төлеп, смело көре аласыздар. Болмаса астына реквизитті жазып кетеміз. Және де достар, міндетті түрде мынандай жерде сообщение деген жазу болады. Сол жерге өздеріңіздің WhatsApp нөмірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Неге десеңіздер, сол WhatsApp-қа 5 минут пен 10 минут аралығында келесі серия жіберілетін болады. Есі жо, бүкіл оқиға енді басталып отыр, құрметті достар. Және YouTube-қа кіріп, Oscar кино студиясы деп жазып, подписаться етіп каналға кіріп, обновление істесеңіздер келесі серия шығатын болады. Қызықтың бәрі алда, достар. Сіздерді күтеміз. Қайда кетіп бара?